Os oeddech chi'n meddwl bod stori Solomon a Gaenor wedi gorffen ar ôl y ffilm gyntaf, meddyliwch eto. Ydy, mae Solomon yn ôl, ac mae o wedi dod â ffrind hefo fo. Gaenor, dyma Barry. Bai. A lle mae Barry'n mynd, mae Havoc yn siŵr o ddilyn. Ond oes rhywun wir yn ei ddeall? Does o neb yn y neall i. Dwi'n dy ddeall di, Barry. Solomon a Gaenor a Barry. Allan yn fuan,